Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. India li One Nation, One Police Uniform leikhavai machukhaira. Britain wui PM kathar Rishi Sunak li PM Modi na khararchan sāda Free Trade Agreement maram ngazekhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguira L Shimray ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Centre wui One Nation, One Ration Card, One Nation, One Mobility Card, la One Nation, One Grid khuishokda khaleili shurda One Nation, One Police Uniform la haophok khavai machukhaira. Prime Minister Narendra Modi na kahāng, states eina Union Territories bing ngarai kaja police uniform ngavā khavai hāngdalei, kha chi tandi kasā maningla maphāni khala machukyanglu da kahāngna chiya. One Nation, One Police Uniform china police force li common identity khuirā khavai phāra kajina da hānga. Home Ministries bing Haryana li kazipda PM na kahāng, uniform akha eina kazat china quality products leikhangasakmang maningla law enforcement wui identity akha leida India ngalei hiwui apam kali khali ranu richumnaobingna police personnel bingli khamachutli ngachonra da hānga. Number eina insignia chi states athishurda ngateiranu kha One Nation, One Police Uniform hi states eina police establishments wui alungli ngasan yangsa da Modi na hānga. Aruihon police na ngavaida khalei uniform hi komlak machimana da ichichāwui ot singzat khavai chaka maleima, athumwui helmets chila law and order situation wui vang ritnaiya, mariwui belts la hakna da pamzangakha wukli kharin lei kaji hi hāngda okathui apam kateiwui police forces bingwui thāda cell phones, button, chabi kathā ngathān khavai chi Indian police uniform li makāmana da BRD Smart Uniform report li hānga. Police officials bingwui pheihopla lathishur sāthuda duty pung kasāng sānga kazatli maringphāmana la khaki kasang chi yaruina ngayāshong machutkhuishi kala municipality staffs, private agencies, postman, fire department personnel athumla khaki kasang leikapta police wui khangatei maleiluithuwa da BBRD na hānga. Bureau eina NIT na phākhamei police uniform design sāhaida lei da hānga. Police forces na athumwui gari scrappage policy kathar chili shuranu kajila PM na hāngda, police wui gari machampaimana kaji china ot kasā efficiency li sāzaya da hāngsanga. Prime Minister Narendra Modi na Britain wui Prime Minister kathara Rishi Sunak li khararchan kasā samphanghaira. PM Modi eina Rishi Sunak khararchan kasā chili matailak eina India eina UK wui alungli balanced free trade deal leikhavai ngasanhaira. Kathāna khani china Free Trade Agreement, FTA wui maram ngazekhaira. UK eina India wui khangashik mathāmeida democracies ngalei ngasāda security, defence kala economic partnership li mangā vāmei khavai leida lei kaji hi Britain wui Indian origin Prime Minister khare Rishi Sunak na hānga. Ukhrul District wui Ramreikap kaji Pettigrew College wui 58 Freshers Meet aya college wui Multi-Purpose Hall li mayonhaira. Kazip chili Tangkhul Mayar Ngala Longwui President Somadai Machinaona masowo sāda vāzanga. Worshim chiwui Principal KAS Sorishangna khamatuili kahāng, Pettigrew College hi 1965 li haophokda, chiwui eina zatrā kahai alungli college li leiphalungki kaji facilities khavāt chiya, classroom makhangarin, ojā khavāt khalei, school library li lairik paida mahaimi kharar hikathā leilala, atam kachida katamnaobingli kaphā kala kakashunga richumnao akha ngasā ngasak khavai kachili rinda ot sārāshungda lei kala thangmet mathākhamei apong eina madai kasang hi khuirāmi khavai sāchingda lei kaji hāngsanga. College chili rāzang kahai katamnao katharbinglila kaphā relationship chi leida lairik ningsangmeida tamlaga ava avā kala ojābingli mai kāngasaklāklu da Principal china kazumsanga. TMNL President Somadai Machinaona khamatuili kahāng, community li problem khalei hi khalatta khi sāngai khala kaji makathei eina rākashokna, chiwui vang khalattawui sākhangai ningrin mashunghaiakha lairik pāngaimei, sāran theimeira kaji hāngda, sāran katheiya katamnao ngasāsa kaji kazumsanghaira. Ringvākida khalei naothotbingli kathāda leingasakngai kaji hi chishutmebingli khangahānla sāda, shokrada khalei thot mapung kaphā ngasākhavai, ojābingwui pāngli kachungkha leihaokada, ot ngarutli sakda khuimikhavai chishutmebingli saklāk eina kapo sāhaira. Nungbi Khullen Charlo FC wui jersey kathar launch sāhaira. Jersey kathar launch kasāwui angarān angayei aya New Canaan li khuikāda chili Tangkhulwui phaolāk kahai actress Dimi Lunghar eina Bakmi Mahong anina launch sāmiya. Charlo FC wui President Ngakuimi Khamkarana khamatuili kahāng, Charlowui kakhalatva khalāng kachina, khalāng thāda kachuili paida khayui ngasākhavai da Charlo kaphokna da hānga. Kala achiwui jersey hi Winners Cup wui vangna, kala jersey chi Hotel Ambrose na sponsor sākhamina jiya. Rārada khalei Winners Cup hi yuikhavai da Kerala wui players khani chiya Mohammad Amir eina Arjun KA anilila kashina khawui vang hosang haira jiya. Achā kachāng District Cup khayuiwui eina club chiwui players akha khanili chuikhamei club bingli otsakrum khavai contract la shoi sāhaira da hānga. Charlo FC New Canaan li pamda practice sāda khaleina, kala New Canaan apam chi kapangkakhuiwui maramva Imphal li nganai khamei apam la players wui vang climate kachā yanglaga kapangkakhuina da Charlo FC wui coach Ningleithing PK na hānga. Mathāda ngareoda Tangkhulwui mai khangkā khavai sālāklu da actress Dimi Lunghar nala players bingli kasatsanga. Tholiru Kongna khaichui kahai Bui preinao khaniwui ngachaili akha samphang haira, akha aruila masamphangranga. Achahon thang New Tusom wui Manuzu Kongpamli RS Ngamreilawui angun samphang haira. Ukhrulwui eina drone team chihovālaga kaphāla sāya, kha aya ngazin pung 6 eina tangda RK Ramreilali masamphangranga jiya. State mang maningla National Disaster Relief Force zangda aya team khanila Bui New Tusom Chalowui mibingna apam ngayarda phāngarokta drone shichinlagala phākahaina kha aya ngazinwui pao eina tangda khaichui kahai chi masamphangranga da hānga. Naga yur ngatangkhui khavaiwui vangda Wung Tangkhul Region Galilee Church na makhokmida Soldiers of Christ kazip Ukhrulli rungmikida leidalei. Soldiers of Christ kazip chi rākhara Ngaphei November tarik 2 eina haophokta tarik 5 eina tangda Hunphun Baptist Church li kazipra, kala chi Naga yur ngatangkhui khavai Tangkhulna khokha sāda nganingkarumsa kaji kasāna da hānga. Makhokmena paomi kashokli kahāng, kazip chi denomination makhaila Tangkhul Vareshi saikorali rāzang ngasakngaiya, pastor, deacon bing, shanao kathāna phungvabing, Shanao Long President Executives, Mission Workers, Prayer Warriors, Youth President Executive na thānda rāzang khavai WDR Chaplain Ngathingmina saklāk eina hāngchiphuna. National Institute of Open Schooling, NIOS, DIET Diploma Elementary Education Certificates singlaga 2019 wui Teachers Eligibility Test thākahaibingwui candidate chi mashitmara jikahaiwui vang All Manipur NIOS DIET Pass Out Teachers na makhamayā phongshokda Board of Secondary Education Manipur na chi mangacheimiakha court vāra da machukhaira. Candidates bing china athumwui maram chi ngararkhui khavai All Manipur NIOS DIET Pass Out Teachers da longla semhaira. Athumna tuita kathā NIOS DIET certificate singlaga DIET thākahaibingwui result mashitkhami chi Board of Secondary Education Manipur na makhalanmiakha court la vāhaora. Ithumna theisa Manipur Board of Secondary Education Manipur na 2019 DIET rungmida chiwui results ta tharāha tarik 14 thang shokhamina. Result chiwui athishurda examination chili National Institute of Open Schooling wui DIET certificate singlaga kathā candidates bing eligible masāmana da shokmisir kahaina jiya. DIET certificate singlaga kathā paper akhawui mi 5205 kadawui result ineligible eina cancel sāmi kahaina, kala paper katei akhawuila mi 1585 kadawui results cancel sāmi kahaina jiya. Candidates bing china kahāng rida NIOS wui eina kakhui certificate la mayara kachiwui vang athumna exam chi kathāna, chithāda sāda tamkhuida certificate la khuilaga exam thākahaili mashitmimara jikahai hi mangayimana, athumwui hotnakahai, tamkhuikahai aremma ngasāhaolu kachi eina ngaraichāhaira da BOSEM li maringkaphā phongshoka. Athumna poda khalei chi mamayāmiakha kaje NIOS wui DIET certificate chi makhuisangmiakha, athumna TET eina Primary Teachers Recruitment kasāli khamvāra da hānga. Maram chiwui vang Education wui Commissioner, Director kala BOSEM li kapivāda recruitment rules chi ngacheimi khavai NIOS TET certificate kasingbinglila TET exam kathā mayāmi khavai kala maram hi mangachamkhuiranglakha eina tangda TET exam eina Primary Teachers Recruitment masāmi khavai povāhaira. Thawaichao Hungpung Young Students Organization, THYSO na aja Kupthang Leinganong thangkhawui vang one day Saturday market rungmikida leidalei. Leinganong chili haokhamui, mangadai, har, ngarākhai, khui hikathā yormira. Leinganong chili bumper, lagao, open flush kala lottery li har, vāna, khai, khui hikathā hi leiya. Apamna Bakshi Mini Stadium Tungre, Hungpung. Atamna ngathor pung 9 eina haophokta ngazin pung 4 eina tangra. Leinganong chili Tangkhul luiramwui mi saikorali welcome sādalei da makhokme THYSO na hāngchiphuna. Nagaland li khalei Dawki National Park chi mayon kazazakta Naga National Property sāda haira da NSCN-IM na hānghaira. Naga political problem wui solution leiranu maleiranu Dawki National Park chi Naga National Property na kachi hi hānga. Achahon thang Senior Citizen Association of Nagaland na National Park chi ashiwui azingli leiya da kahāngli NSCN na ngahānkaka kasāna. National interest kazang ot akhala mayangkhaipaimana kachi hila hānga. NSCN-IM na kahāng, Dawki National Park hi haokaphokli Old Bisumbui Village wui ngasāsai kachi record leidalei, kala chiwui ngariri kahai tharila leiya da hānga. Dawki Forest la wildlife chi mashimān ngasak phalungmara kachi hi NSCN National Assembly Gilgal Camp 1996 li ngasanda Dawki Forest chi Wildlife Reserved Forest sāda protect sāra, preserve sāra da tuitakta kahaina chiya. Chiwui athishurda Dawki National Park wui alungli kha katharla marāsom ngasakluiki kachina da hānga. Indo-Naga political talks zatra kahaili Dawki National Park wui maram mangasanlākmana kachi, chi eina Naga political settlement li khangasun maleimana da hānga. SCAN na NSCN li phenphāphā kachi maphāmana kachi hi hānga. Bangalore li khalei Saundarya Institute of Management and Science, SIMS Saundarya Institutions li affordable kasā value added courses midalei. SIMS hi Bangalore University li affiliate kasā college na, kala chili New Gen High Tech Campus leida global placements la miya da hānga. Saundarya Institutions li BBA, MBA, Air Hostess, IADA, BCom, MCom, ACCA, Logistics, Aviation, Airport Management, BCA, Computer, Data Science, BSc, BCM, Digital Marketing, Journalism, Multimedia, Forensic Criminology, BL, LLB 3 to 5 years, Law hikathā course midalei. Software and Skill Training kala GGS Aviation wuila leiya. Saundarya Institutions li tamkakhuiyali valid kasā global industrial certifications miya da hānga. Maram kupmeithui khangaibingna 9036 240 874 li ngahānvāpaira. Ayar ngaleili vātamkhangaila ot vāsākhangai, vāpamkhangaibingli Globalica HR and Education Private Limited na service midalei. UK, US wui universities 350 lāngda khaleili vātamkhangai ayar ngaleili nursing kala ot katei shoksākhangai, India kala ayar ngaleili aviation ot, air hostess maningakha ground staff hikathā sākhangaibingli ngachonmidalei da Bangalore li khalei Globalica HR and Education Private Limited na pao mirāya. Globalica HR and Education Private Ltd wui office 4, Maruti Nagar Road, Maruti Nagar International Airport Road, Yelahanka, Bangalore li leiya. Ministry of External Affairs na mayāmi kahai company na da hānga. Maram kupmeithui khangaibingna email bangalore@ggsaviation.com maningakha website www.dxfoundation.org li vāyangpaira la phone number 9036 240 874 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. India li One Nation, One Police Uniform leikhavai machukhaira. Britain wui PM kathar Rishi Sunak li PM Modi na khararchan sāda Free Trade Agreement maram ngazek haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.